Pele Jeremiassen attaviitsutut Avannaata Kommuniani borgmesteritut ullumi ivertinneqarpoq. Suli tunngilanga iluamik pisusukkanermi ullut kingulliit taamaattumik tupaqqallungalu killitseqqallungalu misigissutsit tamaasa atorpakka. Uummannami pisut sammingaatsiassavagut, aamma innuttaasunik ataatsimiisitsinerit Uummannami ingerlanneqartut pillugit nutaarsiassiissagatta. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pele Jeremiassen Avannaata Kommuniani borgmesteritut ullumi ivertinneqarpoq. Inuit Ataqatigiit, Atassut, Naleraq, Demokraatit attaviitsorlu Pele Jeremiassen isumaqatigiissusiornerisigut qinigaaffiup siuliani borgmesteri Pele Jeremiassen borgmesteritut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Siumup Naleqqallu suleqatigiinnerat ajalusooreersorlu partiit Siumut avaqqullugu isumaqatigiissusiorput. Avannaata Kommuniani politikkikkut suleqatigiittussat nutaat isumaqatigiissusiornertik unnuaq marlup qeqqalernerani naammassivaat. Suleqatigiilersullumi siammasissumik toqqissisimasumillu Avannaata Kommuniata aqunneqarnissaa siunertariuaannarsimallugu Inuit Ataqatigiinniit nassuiaatigaat. Periarfissaq taanna kingulleq takkummat siammasittumik partiit aammalu attaviittut ilanngullugit Pelle periarfissap takkunnerani tassa isumaqatigiissut ilusilerparput. Tassa taamanikkummi tunngavia toqqissisimasumik aqunneqarnissaa Avannaata Kommuniata uku partiit isumaqatigiittut attaviittut ilagalugu siunertariuaannarsimavarput. Suleqatigiilersullumi borgmesterissamik toqqaanissaminni nalornissuteqarsimanngillat, tassami suliat ingerlareersut ingerlaqqinnissaat tunngavigalugit ukiuni sisamani tullerni siuttussaminnik isumaqatigiissuteqarput. Tassa pingaartuusimavoq aamma suliat ingerlaavartut ingerlaaqqinnissaat aammalu uani isumaqatigiissugut siammasittumik inissisimasugut. Taamak isumaqatigiinniarnermi iluseqartussanngorsimavoq aammalu periarfissaq kingullertut isikkoqarsimavoq taamatut inissittussaanerput. Taannalu aamma ataatsimoorupparput. Avannaata Kommunia ukiuni tullerni sisamani innuttaasut sumiiffiat apeqqutaatinnagu qanimut sullissiniarlutik isumaqatigiissusiorput. Isumaqatigiissupput siammasittorujussuuvoq innuttaasut sumiiffimmiiffiat apeqqutaatinnagu qanimut sullinneqarnissaat, tamanna oqartussaaqataanerani peqataatinneqarnissaat, aalajangersaanerni tusarniartarneqarnissaat, aammalu qinikkani qanimut misigisimatinneqarnissaat, taakkua siammasittumik inissaqartinneqarput utoqqaappata, peqatigiiffiuppata, meeraappata, siammasittumik innuttaasunut sullissinissap toqqammavilernera isumaqatigiissutitta iluaniippoq. Suleqatigiilersullumi attaviittoq Pele Jeremiassen, Inuit Ataqatigiit, Naleraq, Atassut Demokraatillu patajaatsumik Avannaata Kommuniata politikkikkut aqunneqarnera pissasoq upperaat. Taamaammat suleqatigiilutsinni ataasiakkaarluta tamaat illersorparput. Taamaalillutalu upperalutigu qinigaaffiup naallugu suleqatigiinnerup toqqammaveqarsinnaanera. Aammalu soorunami illuatungiliuttut peqatigiinnerini ataatsimiititaliani sulinerit tunngavississorneqartarput. Aammalu taanna nalinginnaasumik kommunimi periusaasoq eqaattumik siammasillutalu ataatsimiititaliani sulisarnigut aamma ingerlaqqissasoq upperilluinnarparput. Suli iluamik tunngilanga, pisut ullut kingulliit sukkanermut Avannaata Kommuniani borgmesteritut ingerlaqqittoq Pele Jeremiassen oqarpoq. Borgmesteritullu ingerlaqqinnissamut neqeroorfigineqarneq naaggaaruminaatsoq nassuiaatigalugu. Ullut kingulliit marluk pisoqarfiusimaqisut. Suli tunngilanga iluamik pisut sukkanermik ullut kingulliit taamaattumik tupaqqallungalu killitseqqallungalu misigissutsit tamaasa atorpakka. Avannaata Kommuniani Siumut, Demokraatit Pele Jeremiassenilu attaviitsutut isumaqatigiissusiornerat ippassaq sisamanngornermi tamaangaannaq kipivoq. Pele Jeremiassen isumaqatigiissusiornermi borgmesterip tullersortaatut neqeroorfigineqaraluarpoq. Telefoni sianeriasaarami sunaaffa taakku illuatungiliuttut ataatsimoorlutik issiaqatigiillutik sianerfigigaannga kisiisa amigaatigilerpatsigit arfineq-pingasuuvugut illit aalajangissuat borgmesterinngorusunnerlutit ilaginiarutsigu. Ukorsiikkuuna aamma qanoq taamaasiussuusiga. Piffissap sivikitsup ingerlanerani pisut sukkapput. Taassuma kingorna attaveqaqqimmata oqaloqatigalugu aallartikkakku unnuaq pingasunngulersoq pingasut qaangilaaraat isumaqatigiissut piareermat tassa ullumikkut borgmesterinngorpoq. Naatsorsuutiginngivillunga. Borgmesteritut ingerlaqqinnissamut neqeroorfigineqarneq naaggaaruminaasimasoq Palle Jeremiassen nassuiaavoq. Tassami uani Siumukkunni første viceborgmesteritut neqeroorfigineqarpunga Sakiup borgmesterinngussasoq. Taava kisianni uani suleqatigiinninngaanniit neqeroorfigineqarpunga borgmesteritut. Taavalu kisimiikkama aamma periarfissaq taamaattoq naaggaarsinnaannginnakku akuersaarpunga. Taama neqeroorfigineqarnermini aalajangerniarnini eqqarsaatigilluarsimallugu Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Taamatut neqeroorfigineqarama borgmesteritut illuatungiliuttuninngaanniit assorujuk eqqarsaatiginikuuara, taamatut iliornera pissusissamisoornersoq. Aamma tatigeqatigiinneq eqqarsaatigalugu nalunngilara qanoq Siumukkunnut annernartigissasoq pissinnissara. Kisianni uani ukua partiit allat oqaloqatigineranni pitsaanerusumik neqerooruteqarnerat tunngavigalugu borgmesteritullu neqerooruteqarnerat naaggaaginnarsinnaannginnakku taamaattumik siammasissumik suleqatigiinneq aamma ujartortuartuugakku taamaattumik taanna tunngavigalugu angerpunga. Aamma mamiasuuteqanngilanga ugguunakkut taamatut inissinninnut kikkut tamaasa sullissallugit uani issiasussaagakku. Partiippassuit suleqatigisussanngorneri Palle Jeremiassenip iluariinnarpaa. Nuannaarutigivara taama kommuni siammasitsigisumik partiit taama amerlatigisut peqataallutik tunuliaqusersorneqareeratta taamaalilluni siammasissumik kommuni aamma innuttaasut pillugit sulilertussaagata. Jens Ole Nathanielsen Avannaata Kommuniani borgmesterip tullersortaatut ullumi aamma ivertinneqarpoq. Taassuma 130-nik taaguunneqarluni Inuit Ataqatigiit sinnerlugit kommunalbestyrelsimut qinigaavoq. Borgmesterip tullersortaatut inissinnini tupaallaatigaa. Tupaallannarpoq. Soorunalimi aamma taamani tatigineqarluni tuppallernarluni aamma ilisimavara akisussaafferujussuusoq una. Taamaammat maniguullunga tigusimavara. Piffissamilu kingullermi pisut pikkunarsimasut Jens Ole Nathanielsenip nassuiaatigaa. Assut pikkunarsimavoq susoqaannaavinnera, aamma uani oqaatigissuara politikerit misilittagartuut maani suleqatigisagut aamma oqariartuutigimassuk taamanna pisoqarsimanngisaannartoq, aamma uatsinnut pikkunarsimavoq piffissarujussuarmillu tigusisarsimalluni. Soorunami pakatsinerlunilu ajuusaarnarpoq, Siumumiit borgmesteritut innersuussaagaluartoq Sakiup Fleischer oqarpoq. Kommunimut aprilip arfernganni qinersinerup kingorna borgmesterissatut innersuussat pingajussaat aatsaat ullumi maj 14-ianni ivertinneqarpoq. Siumut Nalerarlu aprilip 14-ianni avammut nalunaarutigaat Sakiup Fleischer Siumut tunuliaqutaralugu Avannaata Kommuniani borgmesterissatut innersuunneqartoq. Tamassuma siuliatigut Minik Høegh-Dam borgmesterinngornissaa Naleqqamiit Siumumiillu aamma isumaqatigiissutigineqaraluarluni. Siumup Naleqqamik suleqateqarnera ajalusoormat Sakiup Fleischer borgmesterinngornissamut tunuliaqutissai naammakkunnaarput. Borgmesterinngortussaagaluartup pisoq pakatsissutigaa. Soorunami pakatsinarlunilu ajuusaarnarpoq, kisianni politik taamaappoq. Soorunami piareersaat assigiinngitsut eqqarsaatigisimavakka aamma sulinissannut qilanaarlugit piareersarsimagaluarlugit, kisianni massakkut taamatut killinnerput taamatut inerneqarpoq ajoraluartumik aamma soorunami tusaatsisat tiguara ingerlaqqittariaqarlunga. Taavalu suleqatitsinnut Uummannamiittumut Andreas Hviidemut toqqaannartumik attaveqassaagut. Andreas, kommunalbestyrelsinngortut ivertinneqarmata najuupputit. Ilaasortanngortut akornanni silaannaq qanoq ippa? Tassa ilaasortanngortut akornanni silaannaq oqalusarlunilu oqimaalisarpoq. Aamma apeqqutaagami oqaluuserisassanik suna sammineqarnersoq. Taava aamma qinikkat nutaajunerusut aatsaat qinigaasut taavalu misilittagartunerusut aamma allatut oqariartuuteqartaramik. Aamma unnuaq pisoq, tassa suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiortut uani Palle Jeremiassenip borgmesterinngorfigisaanik taakkulu tunuliaqutsiisui. Taanna pisoq pillugu aamma soorluuna silaannaq oqippallaanngitsoq, ukua Siumumeersut arlaleriarlutik oqaatigigamikku namminneq tamaani Avannaata Kommuniani partiini annerpaallutik suli taamaattumik ersarittumik pakatsissutigivaat taamannak pissaanermik annaasaqarnertik. Aap, tassa Uummannami innuttaasut qanoq qisuariarpa pisunut? Tassa ullumi kommunalbestyrelsi ataatsimeereernerata kingorna borgmesterimik ivertitsisoqareernerani illoqarfimmi angalaarpugut Uummannarmiut naapillugit. Naapitagut tamarmik pakatsisimaartorujussuupput aamma ilai kamaqqapput, tassami taamanna oqarsinnaavugut, Uummannarmiumik borgmestereqarnissartik pingaartikkaluaramikku uanimi kommunerujussuanngortitsisoqareermalli Uummannarmiumik borgmestereqarnikuunnginnamik isumalluartorujussuusimagaluarput Sakiup Fleischerip innersuunneqarnerani. Aap, tassa qujanaq peqataasinnaagavit. Ilissilu. Taavalu Uummannami pisunut allanut saassaagut. Karrat Kangerluani qaqqap sisooqqissinnaaneranik naliliineq nutaaq saqqummiunneqarpoq. Qaqqarlu ulorianartorsiortitsisoq ataatsikkut nakkaassappat annertuumik tassaarsuaqartitsisinnaammat innuttaasut 176 nuukkusukkunik nuunnissamut ikiorneqassasut Naalakkersuisut aalajangerpaat. Tamannalu pillugu Nuugaatsiarmiunut, Illorsuarmiunut Uummannarmiunullu maajip 13-ianni ataatsimiisitsisoqarpoq. Misissuisimanerullu inerneri paasineqarmata peqataasut ilaanniit quersaarnartutut isigineqarput. Maani Uummannap timersortarfiata ataatsimiittarfiani Naalakkersuisut, kommuni oqartussallu allat Illorsuarmiunut, Nuugaatsiarmiunut Uummannarmiunullu innuttaasunik ataatsimiisitsipput. Taakkua sammissavai paasisimasat aammalu kingunerisinnaasaat taamatut pisoqassagaluarpat. Ilisimatuussutsikkullu paasisat kingulliit eqqugaasunut misigissutsitigut eqquipput. Tassanimi saqqummiunneqarpoq 2017-imi tassaarsuarneraniit qaqqaq sisooratarsinnaasoq quleriaammit annerusoq nakkaratarsinnaasoq aarlerisaarutigineqarmat. Oqimaappoq. Ullut makku atukkagut. Misigissutsikka soorunami tassani attortilaarnartorujuupput. Aatsaat iluamik paasilluarakku nakkartussaq qanoq illorsuarni maliuk tikiukkuni allaat atuarfik taama qutsitsigisoq tamarmik matusussaagaat taanna tupannartorujussuuvoq. Karrat 3-mi taajorneqartoq taanna nakkartussaq annertooq taanna soorunami quersaajallannarpoq. Uummannameersullu Ujarassiuumik peqataasoqarnera iluarisimaarpaa. Saqqummiisoqarnera aap toqqissisimanarpoq paasisinneqarluni taama pisoqalernerani. Sualuppoq Ujarassiuup saqqummiussai taakkua tutsuiginartumik naammagisimaarnartumik inissisimapput. Nuugaatsiarmiorlu nuutitaareernerup kingornamiit maannamut Nuugaatsiap eqqaani aalisartarsimavoq. Mianersornerulissallunili Ole Møllerip oqaatigaa. Uanga paasivara sillimanerusariaqassuunga taagunnassaguma taavalu kisimiinnaveersaarnissara aamma mianersuutiginerussuara. Nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisunngorlaaq Kalistat Lund Uummannami ataatsimiisitsinermi naalakkersuisunit kisiartaalluni peqataavoq. Una soorunami oqitsiunnaanngilaq aamma innuttaasut tassinakkut soorunami attorneqarput, ilungersunarumik una oqariartuutigisarput. Naalakkersuisullumi amerlanerit peqataannginnerat innuttaasumit amigaatigineqarpoq. Kisianni amigaatigilaarpara naalakkersuisut ataasiinnaammat siullermik naalakkersuisut amerlanerit takkuttaraluaramik immaqa toqqaannarnerusumik apeqqutissaqassagaluarpugut taakkununnga ilaasarsimasunut. Taavalu ippassaani ilanngutassiatsinnut naqqiissuteqalaassaagut. Karrat Kangerluani qaqqaq ataatsikkut sisuulissagaluarpat Illorsuarni Nuugaatsiamilu 2017-imi tassaarsuarneranit aqqaneq-marloriaataanik 13-eriaataanillu annertunerusumik tassaarsuarsinnaanera oqaatigaarput. Tamanna eqqunngilaq. Qaqqaq ataatsikkut sisuussagaluarpat nakkaasoq 12-eriaataanik 13-eriaataanillu annertunerusinnaavoq. Tassaarsuarneranilu mallit Nuugaatsiamut anguttut tallimariaataanik arfineq-marloriaataanillu annertunerusinnaallutik. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Taavalu toqqaannartumik Uummannamut attaveqaqqissaagut, suleqaterput Andreas Poulsen maanna attaveqarfigissagatsigu. Innuttaasunut ataatsimiisitsinerni ippassaq peqataavutit. Innuttaasut suut pingaartillugit ataatsimiinnerni apeqqutigaat? Tassa maani Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu ataatsimiisinneqarneranni maluginiarpara nuutitaareernerup kingunerisaanik assigiinngitsunik oqartussaniit innuttaasut assigiinngitsunik pineqartarnertik taanna arlallit oqariartuutigivaat. Tassami tusagassiuutitigut allatigullu Naalakkersuisut oqariartortarput immikkoortinneqaratik assigiimmik pineqassasut, piviusorli maannga tikinnitsinni oqaluttuarineqartoq allaavoq. Aammalu misissuinerup uuma innuttaasut arlaqartut naapippakka, assortuinnarusunngitsut uunga misissuinermut, siornatigummi maannga tikinneqaraangamik iluamik, tassami piviusorsiorpallaanngitsutut isigisarsimagaluarlugu, kisianni maanna arlallit oqarput eqqarsaatigeqqittariaqarlugu, allaat naapitaqarpunga tassaarsuarmik misigisaqaqqikkusunnani illoqarfimmut allamut periarfissarsiorusulluni misissuiniartoq. Aap, oqarputit assigiinngisitsineq eqqaasimagaa, sutigunngooq assigiinngisitsineq? Tassa pineqarnera soorlu ineqarniarnikkut imaluunniit atukkatigut ilaat suli nerisaqartinneqartut, ilaat taamatut pineqanngitsut. Assigiinngitsorpassuupput taakkartorneqarsinnaagaluartut, kisianni inummut namminermut tunngasut sullinneqarnermi taanna nikingasorujussuaqartoq aamma maluginiarnarpoq. Illuatungaanitigullu kommunaldirektørip iluamik akisinnaanagit oqaatigineqartut allallugit innuttaasunut oqaatigisarpaa. Aammalu Naalakkersuisut nutaraanera malunnarluni tusaatissatut ilaatigut allaffimminullu angerlaatassatut oqaatigisarpaat. Aap. Maluginiarpiuk innuttaasut suut ernumassutigineraat? Pigisatik. Tupinnanngitsumik manna aalisartoqarfissuuvoq Uummannap sullua. Aammalu nunatsinnut aningaasanik isaatitsisorujussuullutik. Aammalu maani Uummannami eqqorneqartussatut aarlerisaarutigineqartut kanani talittarfik. Tassa oqartariaqarpugut Uummannap uummataa. Suliffeqarfissuit kiisalu aamma aalisartut takanna sullivigivaat. Eqqorneqartussanullu ilaammat assigiinngitsutigut ernummatigineqartorujussuuvoq. Aammalu aalisarneq eqqarsaatigissagutsigu Nuugaatsiarmiut maanga nuussimasut suli Nuugaatsiaq eqqaani aalisartarlutik oqaatigaat, taamaalillutillu mianersornerulertariaqarlutik aamma oqariartuutigalugu. Aap. Andreas Poulsenimut qujavugut. USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken sisamanngorpat akunnerni tallimani Kangerlussuarmiissaaq. Tassani Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede naapissavaa. Nunanullu allanut tunngasuni naalakkersuisutta aamma Københavnimi naapeqatigissallugu. Tikinnera Issittumi Siunnersuisoqatigiiffimmi ministerit Reykjavikimi ulloq taanna ataatsimiinnerisa kingunerani pissaaq. Antony Blinkenip Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma qallunaat nunanut allanut ministeriat Jeppe Kofod Kangerlussuarmi ataatsimeeqatigissavai. Taassuma tikeraarneratigut USA-p naalakkersuisuisa nunatta USA-llu attaveqatigilluartuunerat naqissuseqqikkusuppaat. Aammali soqutigisaqaqatigiissutsit oqaloqatigiissutiginissaannut periarfissaqassaaq. Nunanut allanut tunngasuni naalakkersuisup Pele Brobergip Antony Blinken siulliulluni Københavnimi ataasinngorpat aamma ataatsimeeqatigissavaa. Nunanut allanut tunngasuni naalakkersuisup Naleqqameersup Pele Brobergip nunarput Danmarkiunngitsoq USA-p nunanut allanut ministerianut erseqqissassagini KNR-imut oqaatigaa. Pingaarnerpaajuvoq uannut paasissallugu uagut issittuuvugut, uagut kalaallit naajuvugut. Ilarpassuisa nunarsuarmioqatigut ilaatigut paatsoortarpaat Danmarkip naalagaaffeqatigiiffia suunersoq. Tassani ersarissartussaassavarput soorunami uagut kalaallit naajugatta, uagut Savalimmiunngilagut, Danmarkiliunngilagut, uagut issittuuvugut, uagut kalaallit naajusugut. Antony Blinken USA-p nunanut allanut ministeriisa nunatsinnut tikeraartut sisamassarissavaat. Colin Powell, Hillary Clinton aamma John Kerry nunatsinneereerput. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut nittartakkatsinnilu KNR.gl-imi malinnaaffigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.